Wah, lihat teman-teman. Widih, widih, di sini ada banyak sekali mainan mobil. Wah, keren sekali teman-teman. Oke teman-teman, ayo kita angkut ke dalam mobil truk oleng. Wow, lihat teman-teman. Wih, ini ada mobil balap Formula One teman-teman. Wah, warna abu. Keren sekali ya. Wah, lihat teman-teman. Wih, ini ternyata ada mobil balap berwarna hijau. Wah, mantap ini. Oke, kita angkut dulu teman-teman. Wadidaw, lihat teman-teman. Wah, ini ada eskavator drill teman-teman. Atau eskavator pelebur batu. Wih, mantap sekali ya. Wow, lihat teman-teman. Wah, ini ada mobil eskavator tandem roller teman-teman. Wah, ini untuk pengaspalan jalan. Wah, mantap sekali ya. Wadidaw, lihat teman-teman. Wah, ini ada mobil dump truck teman-teman, untuk mengangkut pasir, tanah, atau kerikil. Wih, keren sekali ini. Wadidaw, lihat teman-teman. Wah, ini kita menemukan truk towing pengangkut mobil teman-teman. Wah, mantap sekali ya. Oke teman-teman, kita angkut ke dalam mobil truk oleng. Wah, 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 lihat teman-teman. Wow, ini ada mobil beko teman-teman. Wih, mobil beko pengeruk tanah. Wah, mantap sekali ya. Oke, kita angkut dulu teman-teman. Wow, lihat teman-teman. Widih, ini kita menemukan forklift untuk mengangkat barang yang berat teman-teman. Wih, mantap sekali ya. Oke, kita angkut ke dalam mobil. Wow, lihat teman-teman. Widih, widih, rupanya ini ada bus Tayo. Hanya 2 yang kembali. Wah, lucu sekali bus Tayo ini. Oke, kita angkut dulu teman-teman. Wow, lihat teman-teman. Wah, ini ada mobil dump truck lagi. Wah, ini kecil sekali teman-teman. Wah, tapi sangat keren ya. Oke, kita angkut dulu. Wow, lihat teman-teman. Wadidaw, ini ternyata ada pesawat teman-teman. Wah, keren sekali pesawatnya, warna merah teman-teman. Wih, mantap ya. Wadidaw, lihat teman-teman. Widih, widih, di sini ada 2 mobil tentara teman-teman. Wah, mobil radar sama mobil tank teman-teman. Wah, mantap ya. Wow, lihat teman-teman. Wadidaw, ini ada eskavator teman-teman. Wah, keren sekali nih eskavator pengeruk tanah ini. Wadidaw, lihat teman-teman. Wah, ini ada bulldozer untuk mendorong tanah teman-teman. Wah, keren sekali ya. Mantul-mantul. Wadidaw, lihat teman-teman. Widih, widih, ini ada mobil tangga teman-teman. Wah, keren sekali nih mobil tangga pemilik pemadam kebakaran teman-teman. Wih, keren. Wadidaw, lihat teman-teman. Wah, ini adalah mobil tangga pesawat teman-teman. Wah, warna merah putih teman-teman. Keren sekali ya. Wow, lihat teman-teman. Widih, widih, ini ada mobil derek berwarna merah teman-teman. Wah, untuk menderek mobil mogok teman-teman. Wah, keren ya. Wadidaw, lihat ini. Widih, widih, ini ada mobil tentara lagi teman-teman. Tapi yang ini sedang membawa helikopter. Mantap. Wadidaw, lihat teman-teman. Wah, ini ada mobil truk sampah teman-teman untuk mengangkut sampah. Wah, ini ada 2 mobil panjang teman-teman. Wih, ini namanya truk tronton towing teman-teman. Wah, keren sekali ya. Kalau yang ini namanya truk tronton tangki. Wah, mantap. Wadidaw, lihat teman-teman. Widih, widih, kita sudah mengisi semua truk olengnya ini. Wih, mantap. Ayo Pak Supir, kita berangkat.